Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão deklara katak rejeisaun Xefe Estadu nian ba kuadru CNRT ne'ebé kandidata an ba membru governu ofende ninia partidu. Tanba ne'e Xanana Gusmão lakohi simu pose husi Prezidente Repúblika dala rua tutuir malu. Tuirmai deklarasaun kompleta Xanana Gusmão nian. Prezidente nia diskursu, imi hotu haree, temi ha'u-nia naran, dehan katak ha'u dala rua bá la bá toma pose. Ha'u la bá toma pose, tanba ida-ne'e afeta ha'u-nia partidu. Partidu ida ke la iha istória, ami rekoñese tebetebes. Foin maka tinan 11, kuidadu sei ki'ikoan hela. Partidu ida ke la folin-laek tebetebes, ami rekoñese ne'e. Maibé, bainhira partidu polítiku ona, bainhira hetan konfiansa husi povu, partidu mós iha ninia dignidade. Tanba ida-ne'e mak nu'udar prezidente do partidu, ami mós akompaña. Partidu CNRT dala rua iha governu. Katak ami la matenek. Balun S1 tiha ona, ha'u S3. Ha'u S3 ne'e tanbasá? SD, SMP, SMA, S3. Ne'ebé, tanba ida-ne'e maka ami buka komprende, ami mós hatene ona prátika Estadu nian uitoan. Ha'u komprende katak ita-boot sira mós lee tiha ona ha'u-nia karta, ha'u la hatene se lee tiha ona ka lae, ba prezidente. Ne'ebé ha'u fó ezemplu ida. José Luís Guterres, ha'u bele fó tan ida. Arcangelo Leite, ne'ebé nia família sofre tebetebes. Maibé nia ba julgamentu dehan inosente. Ami hatene dalan ne'ebé Konstituisaun fó. Governu la depende ba prezidente. Governu depende ba Parlamentu. Tanba mai husi Parlamentu. Tanba ne'e mak ami sente katak prezidente hakat liu tiha ninia responsabilidades konstitusionais. Governu depende ba prezidente, ba Parlamentu. Tanba ida-ne'e mós maka iha tinan-tinan kotuk ne'ebá, kuandu Arcangelo, kuandu José Luís ba tribunál, Parlamentu hasai sira-nia imunidade. Tanba ami mós tenke fiar katak sira, ami labele dehan imi sala ona. Konstituisaun mak fó ida-ne'e nu'udar direitu fundamentál ida ba sidadaun hotu-hotu. Ba sidadaun hotu-hotu. Tanba ida-ne'e maka enkuantu sira mós prepara hela sira-nia karta, nu'udar prezidente partidu, sira fó-hatene mai ha'u, ha'u mós dehan, prontu, nu'udar prezidente partidu ne'ebé dala rua la bá pose tanba atu hatudu katak ha'u labele husik ha'u-nia partidu sai hanesan ne'e. Ha'u tenke hatudu, ha'u tenke defende Konstituisaun. La'ós ha'u ona, Prezidente Repúblika mak tenke defende Konstituisaun. Ne'ebé, komu nia defende Konstituisaun, ita mós buka aprende. Ha'u S3. Ha'u la tama UNTL. Ha'u Liseu Oanumare. Mas ita buka aprende. Ho situasaun hanesan ne'e ne'e, husu ba ita atu lee, atu entende. I Konstituisaun dehan ida-ne'e labele. Tanba ida-ne'e maka, enkuantu na'in-hitu partidu nian ne'ebé dehan ami tenke husu ba prezidente katak ohin nusá mak nia bele konsidera ami dehan kulpadu tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u hakerek surat ida nu'udar prezidente CNRT ba Tribunál Distritál Dili. Ha'u dehan favór ida, fó-hatene took mai. Tanba balu ami tau iha lista partidu nian ba eleisoens. Lista partidu nian ba eleisoens liuhusi tribunál. Se karik mak ida kondenadu ona, nusá tribunál sei dehan hasai lista ne'e? La'ós prezidente, tribunál. Mas ami mós koñese malu. Tinan 11 de'it. Ami la'ós tinan 40, 50 hola, lae. Ami istória la iha. Tinan 11 de'it. Ami koñese malu. Ami-nia prátika ne'e mai tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u hakerek iha dia 10, Tribunál Distritál Dili, ami depois sei fahe ne'e ba imi hotu. Juiz Administradór José Maria de Araújo, nia mak hatán mai, katak informa mai ha'u kona-ba sete sertidoens hitu ne'ebé hasai kona-ba membru CNRT nian ne'ebé dehan katak naran iha lista instánsias judisiais ne'e, ne'e mak ida-ne'e. Dia 11 de julho, sira responde, ha'u troka ba dia 10, dia 11 de julho, horisehik, sira responde. Tribunál Distritál de Dili, sertidaun. Ha'u sertifika katak haree ba baze de dadus iha sistema informátika, jestaun prosesuál nian, konsta prosesu judisiál ida, nune'e, 26, 6, buat sira-ne'e hotu, katak Jacinto Gomes de Jesus, akuzadu ho prátika krime finansiamentu ilísitu partidu polítiku. Ita-boot sira hatene katak ida-ne'e mai husi Malan Dana iha 2012, ne'ebé ami halo ho Sierra langsung. Ami halo transparente. Iha ne'ebá kompañia sira mosu iha ne'ebá hotu. Promete. Oh, ha'u sei fó 20 mil, ha'u sei fó 30 mil, ha'u sei fó 50 mil. Hotu-hotu haree. Hotu-hotu haree. Adversárius polítikus balu mós iha uma telefona mai ha'u, "Ei, Xanana, sira promete ba imi agora, hanesan ne'e, ha'u aponta hela. Sira mós sei fó ba ami." Ko'alia ba malu halimar hanesan ne'e. Hotu-hotu haruka ba konta bankária partidu nian iha banku. Rua mak la hatene prosesu. Em vez de haruka ho sira-nia naran, haruka fali ho kompañia nia naran. Ida-ne'e mak sai krime. Krime. La'ós katak simu osan iha meza okos. La'ós. Transparente, siaran langsung. Hotu-hotu hatene, sé mak atu fó, sé mak atu la fó, atu fó hira. Komu ami mós la hatene, sira mós la hatene, na'in-rua. Maka haruka osan ba konta, hotu-hotu haruka osan melalui rekening bank partai. Rua ne'e, em vez de tau João Batista ka António da Silva, tau fali kompañia. Ida-ne'e mak sai krime buat. 25 mil. Hein? 25 mil. 25 mil. Ida-ne'e mak sai krime buat. Ne'e mak ami esplika daudaun, maibé ida-ne'e dehan, ha'u sertifika tan katak autus sira-ne'e konklui tiha ona, agora iha hela gabinete señora juíza titulár ba kazu ida-ne'e. Ne'e, no Jacinto Rigoberto Gomes de Jesus, La iha kazu pendente seluk tan, la iha. Ofisiál Justisa. Ne'ebé hotu-hotu hatene. Tanba ne'e maka AMP atu tau de'it ne'e. Legál ka la legál atu husu ba tribunál, ne'ebé fó sai tiha ona ninia akórdaun. Uza fali sidadaun Francisco Guterres Lú-Olo, hasai 1.300.000 dólares, la tama tanba iha Francisco Guterres Lú-Olo nia rekening, balansu fali, ba kleur fali tama iha Partidu Fretilin. Ami la hatene. Ami sei buka tuir. Ami sei husu ba tribunál. Tribunál fó sai ona, mas buat ida ke ami la aseita. Ami sei tuir nafatin ne'e. Ida-ne'e sá ka la sá. Ita tenke, se lei, ita tenke buka hatuur lei. Ne'ebé, kuandu ba Jacinto ninia krime ne'e maka osan ba partidu polítiku ne'ebé sira langsung ne'ebé seidauk hasai, iha hela ne'ebá. Iha hela banku. Segundu, segunda sertidaun. Ha'u sertifika katak, depois de bá buka iha baze de dadus sistema informátiku, jestaun prosesuál, konsta duni prosesu judisiál krime 2616 ba sira hotu, iha ne'ebé Francisco Albuardo Lay akuzadu ba krime ba finansiamentu ilísitu, kona-ba ida-ne'ebá duni, ida ohin Jacinto ninian. Maibé, prosedimentu kriminál ne'e deklara katak hotu i la iha buat ida. Ne'e duni, Francisco Albuardo la'ós arguidu iha buat seluk tan. Terseiru, sertifiku, ha'u sertifika, ne'e ofisiál justisa, katak depois de haree baze de dadus sistema informátiku jestaun prosesuál, konsta prosesu judisiál krime 302/2003, buat sira hotu, katak Virgílio Schmidt kondenadu por acórdão proferido iha 5 de abril 2005, transitadu julgadu ho pena 1 ano e 8 meses de prisão, suspensa ba tinan 2, ho kondisaun atu selu iha tinan 1 nia laran indemnizasaun ho valór 2500 dólares. Prátika, crime de homicídio por negligência. Tanba hakarak kaer kareta, kareta baku fila, ema mate, ne'e mak dehan homicídio por negligência. Tanba sá maka CNRT hamriik metin, tanba ami rona, Jenerál Lere dehan, radikaliza, radikaliza. Ne'e la'ós radikaliza. Ita hotu buka entende took Konstituisaun, leis be, buat ne'e sai di'ak. Tanba Jenerál Lere mós dehan. Agora mós ministru, agora mós balu iha, agora ministru mós balu iha ona. Sekretáriu Estadu mós balu iha ona. Be saida mak sira iha. Tanba sira na'in-haat ka lima ne'ebé deskonfiadu dehan na'ok osan ne'e, ida-ne'e mak halo falta governu, ne'e liafuan Jenerál Lere. Mas situasaun ne'e di'ak ka atu hanorin ita hotu-hotu. Crime de homicídio por negligência. Hanesan loloos Jenerál Lere nia oan ne'ebé durante kampaña lori kareta, ema balu hateke ba dehan katak iha kilat iha laran. Ho boletins votu Fretilin ninian barak tebetebes. Oho tiha ema, ne'e mós homicídio. Voluntáriu, por neglijénsia, involuntáriu, ne'e tribunál mak sei deside. Mas ami não. Ne'ebé, Virgílio ninian ne'e la'ós na'ok osan, señór jenerál. Homicídio. Kecelakaan. Dehan katak kecelakaan. Ne'e tuir Kódigu Penál Indonézia dehan kecelakaan, homicídio por negligência. Ne'ebé, tanba buat ne'e di'ak, impase loos. Maibé di'ak para ita hotu hanoin kona-ba se ita iha Konstituisaun, ita iha leis, ita halo tuir. Labele arbiru. Lae, ema deskonfia hanesan ne'e. Ohin, Kompañeiru Virgílio Smith dehan, haree ba, Nauktein, no, Nauktein nia la'en, oi, Nauktein nia aman, Nauktein nia oan, buat sira-ne'e hotu. Mas Jenerál Lere mós tuir buat sira-ne'e hotu. Haree ba, governu iha tiha ona, tanba de'it haat lima ne'ebé deskonfia Nauktein, labele. I kazu ida Virgílio nian, tanba nia hakarak kareta, kala aselera ka, tanba sama, em vez de sama travaun, sama tiha fali aseleradór, baku fila iha daudaun be fatin ahi ne'ebá ne'e. Ema mate dehan omisídiu por violénsia, loloos kedas. Ami labele dehan katak Jenerál Lere nia oan Nauktein. Loloos kedas, krime hanesan de'it. Ne'ebé signifika katak pena deklarada extinta, la iha ona. Iha outubru, 30 de outubro de 2015. I agora, la iha prosesu judisiál ida kontra Virgílio Smith. Sertidaun ida fali. Ha'u repete, repete, mas prontu. Ne'e kona-ba, em vez de peskiza, dadus, baze de dadus, ha'u ba langsung de'it. Sertifika katak Manu Sá Benevides, kondenadu husi akórdaun iha 19 de junho de 2012, ho pena única 2 anos, 4 meses, suspensa tinan tolu pela prática de falsificação de documentos. Sertifika tan katak pena ne'e extinta tiha ona, iha 23 de junho de 2015, prosesu arkivadu iha outubru de 2015, ohin loron, Amândio Sá Benevides la iha, la hetan akuzasaun kona-ba saida de'it. Dehan tan, sertidaun ida tan, Sérgio Gama da Costa Lobo, julgadu, mas absolvidu, iha sentensa ne'ebé hala'o iha 11 de dezembro de 2008, kona-ba krime ofensas korporais simples, krime danus simples. Julgadu, mas absolvidu. Tanba ne'e dehan, lae, ho be statement Jenerál Fitun hira mak ne'e ha'u seidauk konta. Señór Lere dehan katak Nauktein hotu. Ema ne'e katak Sérgio Lobo ne'e Nauktein boot ida. Mas lae, ita hotu mós la gosta, nia baku nia feen. Ita hotu la gosta, mas kala nusá esplika ba malu, malu, absolvidu. Agora mak ita haree dehan Sérgio baku fali feto, mate ita. Ne'e ka lae, ne'e hotu. Maibé la'ós Nauktein tiha. Tenke ba presunsaun de inosénsia ne'e ita tenke defende buat ida-ne'e. Ne'ebé, dehan katak sertifika katak Sérgio Lobo la iha problema ida. La iha, la arguidu i la iha prosesu judisiál seluk-seluk. Ida fali tan. Katak, sertifika katak. Haree ba, buka ba, buka mai iha baze de dadus, sistema informátiku jestaun prosesuál, sira buka, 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 buka la hetan. Buat ruma, prosesu ruma pendente ka? Iha julgamentu nia laran ka? La hetan. Kona-ba Tomás do Rosário Cabral. La hetan, la iha buat ida ne'ebá. Sira buka fila, buka sira ulun to'o ain, ain to'o ulun. La hetan. Atu pendente ka? Atu iha hela julgamentu. La hetan. Agora, ita bá dehan, husi Jenerál Lere dehan katak nia Nauktein, Na'ok saida? Nia karik bá to'o Iliomar bá, Na'ok karau sira Iliomar karik. Lae, ha'u tenke dehan ida-ne'e tanba atu korrije. Lae, ema boot, boot tebetebes ida. Hanesan jenerál ida. Funu-na'in boot ida. Mai fali, dehan fali ha'u-nia ema partidu sira-ne'e, dehan abstain hotu. Ida-ne'e mak ita tenke korrije ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u bá hola pose dala rua. Ida-ne'e de'it. Tanba Konstituisaun dehan prezunsaun de inosénsia. Konstituisaun dehan katak governu ne'e responde ba Parlamentu, Parlamentu hasai imunidade ou la hasai imunidade, suspende ou la suspende, la'ós prezidente. Prezidente tenke respeita konfiansa ne'ebé Primeiru-Ministru fó ba nia ema sira atu tama iha governu. Ne'ebé, ikus liu, ha'u sertifika katak peskiza tiha baze de dadus Sistema Informátiku Jestaun Prosesuál iha Tribunál Distritál Dili. La hetan prosesu judisiál krime pendente hela ka atu la'o ba julgamentu ka. La iha. Kona-ba Helder Lopes, ne'ebé nia la iha antesedentes kriminais. Se nune'e, ha'u nu'udar prezidente partidu, ha'u bele aseita? Ha'u bele aseita katak imi bolu sira na'ok-teen? Ha'u labele aseita. Deskulpa. Korruptór ka korruptu ka saida, ha'u la aseita. Tanba ne'e mak durante iha, la'ós durante, iha tomada de posse dala rua ha'u la bá, tanba ha'u tenke, se ha'u bá karik, uau, nia buka sai boot. Haree ba, nia soe tiha nia maluk sira, nia soe tiha nia kuadru sira, nia buka sai boot, nia bá tiha, simu osan. Entaun, ha'u uluk prezidente manán 800 mil dólares. 800. Durante tinan 5, fulan ida, 800 mil dólares. Deskulpa, 800 dólares fulan-fulan. Atu sai ba liur, ha'u mak sosa prenda sira-ne'e lori. Agora, ema mesak matenek de'it mak halo Konstituisaun, be. Agora ne'e obriga ita atu estuda Konstituisaun. Tanba ida-ne'e maka ha'u atu dehan mós katak ba Jenerál Lere katak susar, la'ós. Se nia temi dehan atu futuru mai, jerasaun foun bele, sin, ida-ne'e hanorin jerasaun foun atu buat ruma karik, la'o ba leis, la'o ba Konstituisaun, hodi estuda. Tanba ha'u mós estuda hela. Ha'u loron hirak ne'e estuda hela. Agora nia dehan katak deside tuir, Primeiru-Ministru toma nia kompeténsia deside tuir Konstituisaun haruka. Prezidente dehan, ha'u jura kumpre Konstituisaun i haruka ema hotu tuir Konstituisaun. Ne'e maka nia temi fali Konstituisaun ne'e, ha'u la aseita, la simu. Nu'udar sidadaun ida be baibain ita labele simu. Ne'e mós, ha'u la simu tanba ha'u lori ida-ne'e ne'e atu hatudu ba povu tomak katak prezunsaun de inosénsia, objetivu fundamentál ida iha ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Fundamentál tebetebes. Se ita halo la kumpre ida-ne'e, ita soe lia ba malu de'it, soe lia ba malu. Hotu-hotu hanoin hotu katak ne'e mesak korruptu de'it. Kona-ba osan maka Rigoberto. Ne'ebé ami sei husu to'ok. Sá ka la sá, 1 milhão 300 ba pakai nama orang nomor satu di republik ini, hanesan ema balun hakerek ne'ebé ida, ema ko'alia fali mai ha'u-nia tilun. Dan uangnya hilang. 1 sen pun tidak lihat oleh beliau, tidak dilihat. Ini transparannya, transparannya. Agora, ami halo malan dana siaran langsung. Agora ha'u sei, ita sei halo rekerimentu ida ba RTTL para fó be rekaman. Rekaman ne'e karik. Fó took rekaman ne'e para ita bá hatudu iha. Hatudu ba públiku. Lae, la'ós bosok, la'ós simu hanesan ne'e. Simu hanesan ne'e bele ilísitu. Bele. Hanesan ne'e. Ida-ne'e maka ami sente katak atu dehan de'it ba maluk sira. Dala ruma, ida-ne'e dehan katak, hanesan Jenerál Lere dehan, diálogu, diálogu, diálogu. Kuandu ita ko'alia diálogu, ne'e kompromisu. Hanesan fali ita tawar-menawar, lae. Kona-ba Konstituisaun ne'e bele iha kompromisu. Kona-ba Konstituisaun ne'e bele iha. Uluk mós tau Gastão ho Marcos. Mas prontu, ami dehan, prontu. Komu iha hela rasa, para labele tama ho tama tribunál bolu ita fó imunidade ba sira-ne'e hotu, ami dehan, Gastão ho Marcos, imi lalika bá. Sira dehan ami, prontu. Mas sira seluk ne'ebé ami hatama naran iha lista ba membrus, ba deputadus, tribunál dehan la iha buat ida, ami fiar ho ida-ne'e, sira seluk ne'ebé la tama, ami dehan imi tama, tanba ami koñese malu. Agora, prezidente hakarak soe dehan katak CNRT korruptu, halo sin. Tan de'it ne'e, tan de'it ne'e, maluk sira, ha'u labele simu, tanba tuir Konstituisaun, prezidente nia kompeténsia fó pose. Mas liafuan portugés dehan ne'e, sob proposta. Sob proposta ne'e katak, la'ós nia mak atu bá dehan, oh, hasai ne'e, entaun, entaun, labele. Labele. Tinan kotuk, kotuk sira bá mós, agora, Primeiru-Ministru, Prezidente Taur, ne'e mós iha problema, dehan sob proposta. Ne'ebé buat ida sob proposta, ami komprende ona. La'ós prezidente foun mak atu bá komprende liu fali ami. Ne'e ami iha ona. La'ós dehan buka problemas, lae. Ita buka atu entende Konstituisaun para depois ikus fali mai ita halo tuir. Ita ikus mai ita bele halo tuir. Ne'ebé ami la dehan katak esperiénsia maka'as, lae. Ami mesak orang bodoh. La'ós ami hakerek Konstituisaun, ami la hatene interpreta, ami estuda, buka estuda, buka, husu ba ne'e, husu ba ne'e, ami husu malu, ami la hatene buat ida, mas dehan katak labele. Prezidente, iha ona karta ba prezidente, dehan separasaun poderes. Sé mak atu kondena ne'e tribunais. Ne'e mak dehan, oh, keta tanba ida-ne'e maka ita-boot fó tiha pose ba AJK Piedade be ba tiha embaixadór ne'e karik. Tanba ita-boot labele kondena nia, mas entaun, ida-ne'e para bolu atensaun. Ita-boot hanoin, ami mós hanoin to'o. Ami mós bele hanoin to'o. Ne'ebé, di'ak tebetebes impase polítiku ne'e, la sei kria krize. Krize ne'e konstitusionál, i ha'u-nia karta dehan, ne'e, ita-boot nia responsabilidade tomak. Tanbasá, tanbasá mak ha'u dehan ne'e, ko. Ha'u gosta bahasa, teman. Ha'u uluk tinan hitu iha bahasa, iha Jakarta, be, ha'u gosta tebetebes. Kok kemarin wanita yang namanya kredibilitas itu kok belum kenal, kan? Baru sekarang kenal, langsung saling mencintai dan kredibilitas menjadi. Entaun, husik, mas sétimu governu kredibilitas ne'e la iha. Ohin mak mosu fali. Kala sira sei rega, rega foin iha ona eleisoens ne'e mak foin be, buat ne'e tumbuh kredibilitas. Ida-ne'e mak halo ita mós iha dúvida. Iha dúvida kona-ba integridade Prezidente da Repúblika nian. Nusá mak nia tetu, nia tetu da Tasin rua, iha sasukat rua. Labele. Se nia hakarak tuir Konstituisaun, buat sira hotu, tasin ida de'it, sasukat ida de'it. Ba ema hotu. Ami hakru'uk. Mas hanesan ne'e. Primeiru, ami komu koñese fali, ó iha buat ruma, ó iha buat ruma, la iha, entaun la'o. Tanba ne'e maka, lae, dehan katak ami taka malu, taka malu, ha'u husu ba Tribunál Distritál Dili, Tribunál Distritál, ami agradese tebetebes, ami agradese tebetebes sira-nia disponibilidade dehan katak atu bele hakotu tiha impase polítiku ne'e, ami agradese tebetebes, nia fó sertidaun sira-ne'e para ohin mós, hanesan Sekretáriu Jerál partidu dehan tiha ona, haruka tiha ona ba prezidente, dehan haree took ba. Agora ita atu husu ne'e. I karik buat seluk ne'e rona husi ne'ebé? Sé mak fó? Ya. Tribunál ami husu tiha ona. Ami labele husu ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku ne'e segredu justisa. Se segredu justisa ba ami, ya, oinsá. Tanba ita tenke servisu, servisu mós. Servisu ho di'ak.